Gosoria ase eligi ya Kisii County League na magega gokora namba isano na emo ase eligi ya era bwango iga nigo bachakire emeroberi y'okweroberia bosio bw'okweranera kw'eligi eyio ya Kisii County League ase bateirwe na mbagenderere kweroberia chinsemo chiria bataranyaranya koba bagokora buya ase eligi ya era ya Kisii County League na mono mono ase abwo baboririe ababwatani gwesokia na kobwatia etimu eyio ya Super Warriors FC kogosoria ase eligi ya Kisii County League. Etimu nengiya, we have tobwate chiplayer chingiya from defence, from our goalkeeper to striking, etimu nengiya na abana abana abaya naende nkokora bare amazoezi. So we are hoping next season ngoaka tore goika togende regional league next season, that's our aim. The challenges we twabwate ne striking, ntwakonyara goscore mono, na ekaika gati gati ye league tokanyora some injuries on the back line, na ekiagera toga concede ekero eleague yare gochia koera. The reason twachire gocha goaka efriendly eye, neri totete korigia some good players, some new signings tobeke erinde tonyare go strengthen our club. Eng'ana yane y'omweri nengosaba gaki tonye tware konyora tonyore esupport from abanto baria banyare gotokonya ba chip in banyare gokonya etimu eye intwe ntobwati any sponsor.